Elsa. Es bueno verte a tiempo. Tu reino. Parece ser que no hay buenas noticias. ¿Qué es esto? Léela por ti misma. Su señoría, el rey Luis, ha sido asesinado. ¿Qué? Los demonios del norte han conquistado el reino entero. Ahora que el trono ha sido usurpado por un líder, o más bien, por una mujer llamada Elsa, quien ha hecho uso de la corona y de todas sus tierras. ¿Cómo sucedió? ¡Muera! Vamos. En marcha. Tiene que saber esto. Esto es una tragedia. Miserables perros. Elsa. Sabía que este día pronto llegaría. Mi hermano siempre fue muy iluso, confiado e imprudente. ¡Paganos! Esas escorias de las que tanto hablan y sus dioses no son más que simples bestias salvajes, descivilizadas. Por esa razón, te escribo esta carta, Alteza, para que sepas que yo, Magnus II, regresaré y reclamaré lo que por decreto me pertenecía hace muchísimos años. Cada día que estuve prisionero en el calabozo, contando los días, las horas, con el fin de romper las cadenas, de liberar a mi pueblo de su estado caído. Sabía que mi linaje no se perdería por completo, que mientras viviera tras las sombras y respirara, mi Dios nunca me abandonaría. La Orden Templaria se levantará en armas para desfilar hacia tu perdición, pagana. Todos y cada uno de ustedes se arrodillarán ante sus vanos dioses putrefactos y no tendré piedad de ninguno. Así, de esta manera, yo, Lord Magnus II, seré coronado en el nombre de Talcariel. Le honraré a la luz, a espada. Purificaré esta bendita tierra de luz. El credo está de mi lado y con poder divino de su inquisición. Bendeciré mi acero, con el que desprenderé la cabeza de tu cuerpo. Desde el cielo veo un pueblo enajenado a mis posesiones, que por derecho siempre me han pertenecido, y no pienso volver a perderlo. Es ahora el día, el momento de reclamar el trono, de gobernar y purgarlos a todos de sus impurezas. Los bautizaré con fuego a todos desde el cielo. Así que prepárate, Elsa. Ni un solo cabello de tu cabeza quedará en mi bendito suelo. ¡Ni uno! Ni uno. Declaro la guerra a la reina Elsa.
en nombre de todo aquel iluminado que habita en sus tierras, en honor a mi hermano Luis I, pagarás por su muerte y tu pueblo será abatido. Talaré hasta la última bestia. En efecto, somos bestias y las más temibles. Iré con la bruja. Necesito un buen augurio. Elegiré a la doncella más hermosa para ofrecerle como sacrificio a mi dios Flogriff, para que proteja a mi pueblo. Y juro que mis guerreros festejarán la victoria en cada cabeza desprendida por la furia de nuestras espadas. Prometo que por el amor que te tuve a ti, mi amado, que desmembraré a tu hermano Magnus II para alimentar con su cuerpo a mis perros. No descansaré hasta que mis ojos vean la culminación de mi propósito. ¿Crees que soy una bestia? No tienes ni idea. No tienes ni la más remota idea. El campo de batalla será un lugar pequeño para que corras. Que así sea. Preparen las naves. Zarparemos lo más pronto posible. Lo siento, Grace. No poder despedirte.